MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru ni boritie antu guciumiria na wingi kiri ikaro bia mwingi kenda kwaririria ubangania bwa budget ya 2024-2025 ya kaunti ya Meru. Bakiaria bari kanisene ya Catholic ya Gatembe, baugite au nio antu bakona kanya ga kweja na uge bwao kiri ubangania bwa kigina giki. Antune awe, spika wa mbunge iu ya Meru Ayub Bundi, uria kinya ugukari amwe na MCAs baba, ni ariritie mibango na mutaratara jwa Gatembe kuewa ndaraca ya gutuika municipality, untu bukaguna na gutethereria gukura kwa mucii juu. Muthuri Muriuki niwe wina riboti iji. Muthenya naru MCA ba kaunti ya Meru batongeretwe ni spika Ayub Bundi ibakinyite ki parish ya Catholic ya Gatembe nikenda kugwatana na athingati ba kanisa iji bakenda kubatetheria gwaka nyomba ya father. Indi amwe na bubu, kiri mucemanio juju, ibajukitie kanya ga kuririkania mwingi ati kiumia twitite ukethwa kwina ikaro bia mwingi biegie mantu ja bajeti, na no mwanka baciumirie nikenda bauga mirandi iria bakwenda kwithwa bakithithirua. Indi atubwire twi ja assembly tutikira. Itwijite kubuthithiria public participation kenda tubanga machabu jenu ja 2024-2025. Ikenda bu antu ba buthuguchia gatigati bumira burikania imbiongwa bukwenda kuthithirua. Gavana na abubangirite milioni 12, 12 million ki budget iu. But batu aheshimiwa ba County Assembly ya Meru, turiuga tububangire milioni 40, milioni 50, ka milioni 60. Nandi ugwe urimbira mbite ngonke nkuretere milioni 15, shetani ashindwe. Uni ntionka, indi ngakuretera milioni mbio 60. Ugwe urenda 15 ngai 60? Ugwe urenda kabati, kabati, ka urenda barabara? Urenda kaende, kaende, gai class kia ECD? Urenda ngavana ni mama, kana urenda kwona cibitari ciaki njega? Bas, niu tukuuga uu twi County Assembly ya Meru. Turiuga no mwanka baatwi twahakikishe tuburetera mirandi mashinani na budget yetu itite kwambiria kuuma nandi. Ti sawa sawa? Antu betu ba Central Imenti, tariki 14, Thursday, thaa 8, bumagareni bwinthe, milioni iu bwerwa milioni 60. Kenda buuga imbi bukwenda buthithirua ndene ya wondi yenu. Bukwigua antu betu? Nontu bahati ndwera twinayo antu betu, ikwenda kubutethia, but tukethirwa twina gintu gigutuingira. Na turiuga thaa ii Ngai atwaa kanya, tutironete budget nyingi sana. Narua twona kanya ga kubuthithiria mantu jamanene, itubateri kubuthithiria. So turiuga tariki iu Alamisi thaa 8, nira public participation neri ya Gatimbi, Gatimbi MCK iria iri Gatimbi. Tafadhali, bumireni bwinthe na mirandi iria bukwenda ithithue, ithwe iri cibitari, ithwe iri barabara, ithwe iri nini, ndienda kubwacua. Wikitie assembly ya Meru, itukwona ibwitite bwega. Na itemized budget iria burathithiria uti gintu kingi gikiega ja kiu, nontu ikio gigatethia Mumiru. Kethira i barabara tumenye ni kuuma aja gwita aria. Kethira i stima, nani, kithima tumenye ni agikwenjwa na twahakikishe gikwenjwa. Indi amwe na bubu, antu awe Speaker Ayub Bundi ethwa akiuga kiria bakwenda mono ni municipality ntere cia Gatimbi, iria igateithire mono university ya Mariene na kinya cukuru ya Mukiria. Baatwi turi atongeria bathuguchie gatigati, itwaregere part iria iri ya Gatimbi, ya Kariene igitwe ite Nkubu. Na tuga municipality iria ikurukua, ni ikurukua indi Kariene ithirwe iti ndeo, ithirwe iti part ya municipality iria. Ikio gigutuma tukara tukiuga baatwi nai turenda municipality jwa gwete Kariene, Kirigara, Ruiga, Mugambone, Mariene na Nyweri. Iu nio municipality iria tukugita atia? Tukwenda. Na the moment iria tukethirwa twina municipality iu, baatwi ikethirwa igitwa ndene area iji o mwaka milioni 100. Na milioni 100 iu riria ikeja, igatethia aturi baba. Kwou ni kwithira speaker wetu ni muntu wendete maendeleo mono, na muntu wendete antu bawe. Ndenda mono mono butegera kiewa kiu mono. Mukiria Institute niwe wejire nayo mwanka jwa mbere jwa devolution. Bangi bethuganagia mantu kidogo kidogo, athugania na ikio bwina institution iria ikumenyeka Kenya mzima. Barumire urimi, mono mono makandamia na mabukandu, niuntu ni gutetheria mono kagita gaka gukonekana thoko ebui. Mbukandu ni ikugurwa, imakaa ni urongo. Kibo company ciugura ciringi 60, kiba kugura na 80, na kiba kugura na 90. Na inkarite nkibwira na ntirego bucokeria ntuku ya narua kairi, urita ukethia muntu munda jwina mitungu, jwina miti imwe itikwereka. O ma aciari betu aro ciana atano cia kwanda mubukando, nyo kando jwa kienyeji wikira mbandi imbi ugukosti. Nontu mubukando jwa nyuma ya father aja, jutiagia 5,000. Uju tutegete aja, 5,000. Lakini 5,000 iciurira mwana o day school fees ima kana ni urongo. Indi kiria giwikite mbere, igukara uringite thimu, anga mwana nengi ibichi, mwana okwa ati na kina, lakini njara eku, kiara giturungama wi njeri inya, wanda mubukando ja juu. Shetani ashindwe. Muthia Ayubu Bundi ethwa akiromba Minista Kindiki na Mithika Linturi batongerie Meru nikenda bomba kwona matunda nkuruki. Mbuga ibwega mono mono ki Mheshimiwa Mithika Linturi, nontu bwa ngereu atwete twi kanisa, na Ngai amutharime na amwongere, na tumwika marombere njewe nau ari endere gukaria giti kiu, nontu kethira atigikaririte tutiona mbeca iu atutumira. Na mwisho, mbuga ibwega mono, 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 nkatho iti na kithimi ki Waziri Kindiki, nontu ntuku ya ndamwire atamburire kiuria, ibwiji, undi mwana munini, baba wawe ari super wetu o kanisa ya Methodist. Ndene iria riria twari Mariene Circuit, kwou mwana tukurenie nwe, na twina ucore bunene, na twendene, na kwou ni ankuga, Waziri Kindiki, Waziri Mithika, Ngai abutharime, abwongere, na bututongerie, na bututongerie na njira iria Amiru betu bagatetheka. Jakinya ku, iroto bia gisiasa bionekana bikiarirua. Na mbwire antu ba Bothuguchi, gukeja kwithirwa kuri antu bangi bena nchamba, ibabwi, gwatireni Bundi. Ti sawasawa? I mean, bukarie Mheshimiwa Ayubu. Andi speaker, gwa igita riakinya, tukeja Bothuguchi, tugeta Meru County. Abuthura twina deputy governor? Abuthura? Andi gutikuga kwi network. Nandi bwari kejira ri, tutitiro. Na iri mwa kiria mbaragia mbira Ayubu ukaria mono, nkamwa ikaba mbarie, womba kwenda giti kia Meru, weja ndee ukona buria ukagita atia, ukabera, wabera inya gintu giki kiri aja indari part ya gintu kiriku, gintu kiu. Na ibwega nontu bwa uu speaker wauga, kawiji nae next year, next election, turomba giti kwenda antu ba. Ka muntu uri mbere inya ai senator Kimathi kathuka, kathuka, ka senator baragia atete uu, ka baragia atete uu, kana ni atia? Ii nontu nandi kiria gikwendeka Kenya ni tugairwe ni keki ya Kenya bwega. Muthuri Muriuki, Weru TV, kuma Gatimbi.